Assalamualaikum, nasi goreng merah ala Dapurita Yudis. Wow, lemak nian. Nah, ini salah satu kuliner khas Palembang ya, namanya nasi goreng merah yang dibuat dari bumbu rempah khas Palembang dengan minyak samin ya. Rasanya luar biasa, warnanya juga cantik sekali. Nah, seperti ini ya, disantap, ditaburi dengan cincangan daging ya, tumisan daging, terus telur dadar, acar timun ya, terus sambal dan emping goreng. Luar biasa. Palembang banyak varian makanan khasnya ya. Dan salah satunya nasi goreng merah seperti ini. Tuh, lihat. Pastinya lemak nih ya. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love. Be waiting for you, my love, my summer love.